Дочка, ты когда доедешь, ты мне обязательно позвони. Ах, жаным, жортқанда жолың болсын. Сабақтарыңды беске оқы. Алло, мам, қалайыз? Не волнуйтесь, я уже возле общежития. Жайт, анашым, такси күтіп қалады. Ой, апа, бата беріп отқаныңызға бір сағат болды, қап поездым жүреді уже. Үйші Алматыда тұрып жатсақ. Мен атанамна бөлек тұрып үйренгім келеді. Мам, сіз жақты көрем. Счастливого пути. Ал енді мынаны Алматыға барғанда жейсің. Осыны жеткіз енді. Бір аптаға. Добро пожаловать в взрослая жизнь! Где 77-я комната? Покажи. Сен маған айтып тұрсың ба? Эй, ұлы мәртебелі патшайым, бұл саған не, қонақ үй ма? Мүмкін қазір соңынан халат тәпшіке алып, бар бөлмен жинап берем? Хорошая идея. Можна и так. Слушай, сен мен түрме жасылап қарап ал. Мұқият қарап жаттап ал, естедің ба? Бұл жердің хозяйкасы менмін. Ладно, как хочешь. Я могла тебе оставить нормальные чаевые. Қайсыншы бөлме дедің? Ойнап айтам, Мамбет. Әй, қыз! Сен не мен? Откуда ты это знаешь, отец ба? Имя отец ма? Мә, Толханай, ты такая шустрая. Да, я такая. Какая? Ну, өзің сказала же, не дедің, пушистая дедің ба? Әжем үйреткен ғой маған, әжемнің қызымын ғой. Кішкентайымнан. Көрініп тұр. Айтпақшы, қалған қыздар қайда? Негізі, менің орным. Бүгіннен бастап менкі. Сәлем, қыздар! Привет! Не болып жатыр? Қыздар екі! Сәлем! Мен аман есен Алматыға жеттім. Алматы сондай керемет! Ауа райына... Светофор, көшеге сыймай жүрсің ба не? Кешіріңізші. Кешірмейм ал, не істей аласың? Екінші көзіме көрінсең, аямайым түсіндің ба? Көбіне құсап қанатын жайып, сыймай жүр ғой көшеге. Так, қыздар. Бұл бөлмеде менің айтқаным заң. Мен не айтам, соны орындайсыңдар. Тәртіпке бағыну керек. Одан кейін бұл бөлмеде ешкім вообще орысша сөйлемейді. Түсінікті ма? Я. Мен онсыз да орысша білмеймін. Келсем. Вот. Почему? Так же нечестно. Чеснок, мен айтқаным заң ба, сөйлемей. Одан соң, бөлмеге тамақ аламыз, 5000 теңгеден жинаңдар. Менде ақша жоқ. Тап. Қайдан табам, странный. Ұла боласың ба, тау боласың ба, суға боласың ба, ол сенің проблемаң. Табыр 5000 теңге қайда? А? Төртінші қыз қайда деймін? А, жаңа осы жерде жүрген достар деймін. Не істеп жүр ол е? Ақшадан қашып жүр ма, не істеп жүр?
Кім бар ау? Русалка, балық қайналып кетерсің, құрсын, шықса етес. Су көрмегесің бе өмірінде? Қоғадыр! Еркек русалка қайналып кеткен бе? Айтпақшы қыздар, біздің университетте бір ғана красавчик жігіт бар екен. Ағай, ағай, наушнигін беріңізші, наушнигін беріңізші. Сіз маған бірінші номеріңізді беріңізші. Танымайтын адамдармен таныспайым. Танысқаннан кейін, таныса беретін едік қой кейін. Мә, наушнигін, дәм вкусың жоқ, не тыңдап жүрсің? Сіз бірінші ауызыңыздағы наустырыңызшы, сарғайып кетті ғой. Қайдан білесің, атамынан қалған спичік шығар. Қарашы болды, қаршадай болып. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба. Сіз тыныштық па, не іздеп отырсыз менің қалтамды? Номеріңізді алайын деп едім. Номер? Мен номерім қалтама сап жүрмейтін шығармын? Телефонға сап жүрем ғой. Сұрасаң да беретін ақ па? Таптың ба енді? Осы саған ұрзамындай, кухниядан шықпайсын, не? Қолың босаса тамақ деп. Ашылысың ғой. Мереке, негізі сен өте мерімді жансың. Просто түрің алдай береді. Ал меніңше сен негізі апары күшті фигурасы атқылсың да, просто түрің алдай береді. Неге сонша қаталсың? Бір химиядан беретін апайлар құсап. Менделеева, басым қатырмаш. Анау қашан шығат? Мен қайдан білем. Су көрмегенде түсіп жатыр ғана душқа. Жаз, жаз. Жәбірленуші. Ол кезде басқа жаққа қарап тұрған болатын. Жазында? Осы сәтті пайдаланып, мен өзімнің ұрлық жасау операцияма кірістімді. Ештеңеге мән бермеген ақырана, бишара мен, өте қарапайым, сыпайы, мәдениетті, инабатты. Жаз, жаз. Самат сен қағала кет адыр? Тоқташ, инабаттың жазбақ қойшы, кейде инабатты болмай қалам мен. Инабаттың үшін қай жерден келдің? Сен не жазып атсың? Мен дұрал баяндама жазып атсың ба, жоқ ары жазып атсың ба? Ағай, кешіріңізші. Не кешіріңізші? Екінші қайталан байды. Онда астына номеріңді қалдыр. Мен үшін номеріңді беруің керек? Онда ары жаз, қазір полиция келеп, мына жерде батыш болайын деп тұр ғой. Шеш жана маскыңды, көрекші түріңді, интрига біттің оқырсын. Просто түрім әдем болсын деп, ұзақ ара қыстап атырем ғой. Үш сағатты әдем болмайтын не деген тұр анау? Сөйтіп қорқайын дедім мұнадан. Сон шешпей жүре бересің ғой деймін ана маскыңды. Толғанай мен қазір сағат келейін. Жынды ма мұны? Мереке, неге оған тисе бересің? Тыныш отырш, әйтпесе қазір сенен алам бар ашуымын. Тыныш отырам. Осы не жүрсе, не жүрсе ары, бері. Осылардың анасы болсам бар ғой, менше бөлмелеріне қамап қойып шығармай қойатын ем.
Сіз менің енем болған кезде бар ғой, екі аяғын бір етіктен шығармайтын едіңіз. Не деп отырсың? Не деп отырсың? Жоқ, болмағаныңызға шүкір. Өткенде анау ұзатуды отказ бергеніме қатты қуанамын ше. Бірақ бір жағынан өкінемін, қазір қыз таба алмай жатырмын ғой. Ойпырмай, мен де қуанамын негізі. Бірақ мен де өкінемін. Кредитімді әлі төлей алмай жүрмін. Төлеп жүрмін дегенім ғой. Ой, негізі бар ғой, сен сол кезде үйленуің керек еді, Михон. Шешесіне қарап қызын ал деген. Ол шешесіне қараса, қызына жылай не болмайды ғой.